Hăng tơlơi pơkă pơtrŭt kơtang pơiă đĭ dram gơnam, pơđĭ glông rơnŭk hrơi mă brơi anăp plơi, tring čơpah pơƀut hơduah mă klă tơlơi tui kơjăp kơtang ƀơi kual ƀut lan, pơđĭ glông črâo pơblang, alum pơtrŭt anăp plơi khĭn hơtai pơplih pơdơ̆m glaĭ kyâo pla dram drông, tui hơdră mơta dram. Lu akŏ sang anăp plơi tŭ krong pơplih hơdră mơneč ngă pơjing, ba glaĭ hmâo tŭ juă dram gơnam glông. Amăng anŭn, sang anŏ mĭt Đak Tây Pơn, ƀơi alŭ thiăp da Brô 1 ƀut ƀut Pŭ Hua, tring čơpah, giŏng jing hăng gru rup bruă pla dram tơnao drông akan, wai drông dram pơtlep nao tram hăng bruă čŏ gui iâu tip. Amăng plin ala lŏn 2 hecta, mĭt Pơn pla hmâo 2000 phŭn kơphê, phŭn trol, mĭt, ƀai, phŭn ƀrô, hăng wai drông hmâo 400 drơi pơdŏ. Rĭm thŭn mĭt Pơn hrơi mă hmâo 600 klai prăk. Tôi cũng đi tìm hiểu một số nơi. Kâo nao sem tluh pơbiă kơ anih čư̆, glaĭ pơ plơi pla čuă dlăng, lĕ kâo ƀuh pla lu phŭn trol đŏng kơjăp, djơ̆ hăng kual anih Tây Nguyên hlăk anŭn, lĕ kâo pơtruh kiă pla ƀơi yŭ anai 600 phŭn, ră anai lĕ tơ̆ng mơkrah rĭm thŭn hmâo 1 tă mơkrah. Nua sĭ đŏng kơjăp ră anai kual anih ƀơi čơpah. Kâo sĭ brơi tơm kơ anih sĭ mdrô dram ƀơi kual anih bruă kĕ hăk nua 20.000 prăk ƀă sa kĭ. Hmâo đŏng kơjăp tui anŭn wơ̆t lu, wơ̆t aset, amăng 40 truh kơ 50 kĭ sa drơi, lĕ dram hmâo ƀuh đŏng kơjăp. Nao hrŏm tơlơi kơiă đĭ ngă pơjing Đak Ma, tring čơpah dŏ pơƀut kơiă đĭ hơdơ̆m kơ wăl anih kâo kĕp tiêu thụ công nghiệp, sĭ mdrô blơi mơnia. Truh rơđôč thŭn 2022, nua ngă pơjing kâo kĕp tiêu thụ công nghiệp amăng tring, pơkă hmâo 1500 tỉ prăk, pơđĭ rơbeh 27 črăn tuh, pơčrang thŭn 2021, biă lĕ tơlơi hơdơr pơmĭn, tuh plin mơ̆ng hơdơ̆m anih sĭ mdrô, amăng alŭ kâo kĕp tiêu thụ công nghiệp, gum pơčruh sĭt kơjăp, nao tơlơi kơiă đĭ dram gơnam hăng pơđĭ glông rơnŭk hrơi mă brơi anăp plơi. Anăp plơi ƀơi anai gơñu tlĕ kơčăng kiăng hơdơ̆m kơ gŏng anih tuh plin, lĕ ƀut tuh plin brơi tring čơpah pioh kiăng pơjing tơlơi tui brơi kơ mơnuih ngă bruă ƀơi anai. Arăng klĕ hmâo rơnŭk hrơi biă kiăng đŏng kơjăp, amuñ ƀuh hrup hăng công nhân ƀơi anai, kâo tlĕ biă jua brơi anăp plơi, ƀuh tơlơi bruă găp ăk yua tơlơi mơ̆ sĭ mdrô, hmâo hăng kâo kĕ pơjing đŏng kơjăp. Sa blan prăk blan mơ̆ng công nhân, hrơi biă hmâo mơ̆ng 10 truh 12 klai prăk. Thŭn 2022, tring čơpah pơƀut hrơi biă hơdơ̆m phŭn pran, tuh plin ngă pơkra anŏ anih mơta dram. Iâu thơr hrơi pơƀut tuh plin nao hơdơ̆m kơ gŏng bruă, kual anih kâo kĕp ngă pơkra, wai drông, bruă kĕ Đak Ma, kâo kĕ dlông, rơkiu kơ anŭn. Tring dŏ dlăng yôm kơiă đĭ, bruă kĕ Đak Ma đŏng kơjăp, ƀơ̆ brư̆ pơjing hơdơ̆m kơ kual anih kĕ pơjing pơƀut. Yua tui anŭn, plin nua ngă pơjing amăng kual anăm pơkă hmâo 7300 tỉ prăk, hrơi mă tơ̆ng mơkrah pơkă hmâo giăm 48 klai prăk amăng sa čô mơnuih sa thŭn. Trong thời gian tới ấy, thì thực hiện cái nghị quyết Hrơi blan truh, ngă djơ̆ nghị quyết mơ̆ng Đảng bộ tring ăt hrup hăng pơtruh kĕ hơdră pơčrông rơma thŭn tlĕ tring čơpah, pơklă kơjăp wăl anih dram gơnam kơiă đĭ, dua phŭn gŏng tơlơi bruă kơiă đĭ, anŭn tlĕ tơlơi kơiă đĭ bruă kĕ Đak Ma biă jua kâo kĕ dlông, hăng wăl anih hrơi pơƀut tuh plin, wăl anih čŏ gui. Pơjing tơlơi tui brơi kơ anŏ anih čŏ gui, pioh kiăng hrơi pơƀut hơdơ̆m kơ gŏng anih tuh brơi, amăng kual anăm gah wăl anih čŏ gui. Hăng tơlơi pơkă ƀuh rơđah, tring čơpah amra biă jua, hmâo tơlơi tui hơdơ̆m kơ phŭn pran pioh pơjing tơlơi tui kơiă đĭ, pơtrŭt kơiă đĭ dram gơnam tañ mar đŏng kơjăp. Rơgŏm anŭn, pơjing plơi pla phrâo, brơi kơ kual anih ƀut lan, pơđĭ glông tơlơi hơdip brơi anăp plơi.